Ambasa kulaini bwrwi se rok le khichilang kepher kepher. Horo ha kwchang swtwi khajuma kwbai phambwi. Ambasa kulaini sikili rok le totora se pui se pui. Hacham kare re romphe sugre re. Ambasani sikla rok le sut si kore kore. Tabuk Jadu Kolija tangsa rwchapano. Omo hai Jadu Kolija rwchapnai sikla pura kha sugui sida ma kaijak ya, o mang masa bo ma kaijak ya, mwkhang jamra bukur khai tongkha, mwkhang chukhai kwlaijak. Aboni slai sika ang ma kaijak ya wngwi jolijago. Ano le nayawi buino nakhwlai. O Kulai bazaro phaiphuru swi kobor wajak thwitu. Swi kobor wajak thwiya hwnkhlai sugar manjagwi thwitu. Sugar manjagwi thwiya hwnkhlai. Sugar manjagwi thwiya hwnkhlai corona virus manjagwi thwitu. O corona virus manjagwi thwiya hwnkhlai o Kulai hospital o baimaya wngwi thwitu. Ai rok lai kha ta sikla sikli ma kani au sang kha. Tabuk tini ano phaikhe no swngkha. Dara nokni aguli gana gini tongnai ba. Tabukni Agartala aswk je swk sara Tripura o je traffic tongo, tangwi bwrwi naithokno traffic riya ang swngo. Bwrwi naithokno traffic riya kaisa no karon. Chwla naithok rok thutai thwiyo traffic o yano. Ayang no bwrwi naithok mwkhang chaywi, chaywi khe hai khe makeup khaijak lipstick phuljak, ahai usta wng se tongphai da. Ayang no chwla sikla malak malak se jaga no. Baisi kwpran punjo hai waisa no dom laijak. Apham rok ni laiphang kwbakjak baikhe. Abo hai tang di. Hingke bwrwi sikli rokno bang konya aswk. Chwla sikla rokno phang bukhuk khwi mui tang di abo khe chakla. Borok bo chwla sikla naijak no tei tongna rwngya wari bara wng thang. Ahai na sikla rok tam hin. Tongo na. Hingke tamo khe chwla sikla hingke bwrwi sikli naithok khe kisa bike do. Abo simi. Bwrwi sikli rok je yakung khwtwng kosom kanai khai special commando. Horni 12ta phang paklai sela bai malai manai jak. Hingke tabuk rwchapnai mwkhang pura khasugwi bwrwi bo mwkhang bwrwi si khajak chwla bo mwkhang pura khajak ma kaijak liya. Wrong number hwnwi malaiya thama bo tele mura sarigan switch off sitra kaisa kaijak na bo bai. Kwrwi sa. Rwchapano. Khorang le ring sawi ang jaduni tisai tlang kha jotono eho hobo se phan khe ma hinai phiya. Abo khe phan. Je chwla sikla bwrwi sikli wngwi eho ho hiya. Khwna phungno yapha pekra thaya ma hwnma bai sa. Ready wngkha, ang rwchap senai jotono eho ho bai sa hwndi. Moyale bandurung bisai thang bai khe. Toksa tamono sano. Bayam le sak baksa kaijak thang bai khe gang le sabo bai tongno. Bisi le thangrw thangrw mwkhang se hoirw hoirw. Buini le khwna twi miss call bo wngya. Buini le khwna twi wrong number wngya, tamo khwlaina wngkha. Dungur bosolong sising chakma bo abar masa bo nangya. Buini le chatwino ang chao naikha, buini le chumtwino yang chumbui naikha, tobo hamjaknai kwrwi ano. Bisi bo thangrw thangrw, mwkhang se jamra bukur kharw kharw. Tamo khwlaina wngkha, tamo khwlaina wngkha. Mwtai le khasiya yano ta khwna. Mwtai khasiya yano tangnai bo mwtai ta hamjak langthu. Mwtai khasiya yano tangnai bo bui bai ta khulumjak thu. Oro thangkhai bo, oro buwaijwk, oro tongkhai bo, oro buyungjwk tongna ha khoso rwrwk ani bo. Muyani bangdorong bisai thang bai khe toksa tamo no chano. Bayap sak baksa kaijak thang bai khe yang le sabo bai tongno. Aya bo mala phang gwnang bo thendri tola khajak. Ba kaijak ya. Abo hai sikla bwrwi se chwla bura khai ma kaijak yang tong khe ang tepsa mala ya akran ma kham tong kai bai tabuk. Tabuk khai chwla sikla bai bwrwi sikli wrong number bai malai kaijak lai ma jat. Tang sar saba. Chwla hwnkha, bwrwi hwnkha hwnkhe no Ambasa kulani. Chwla hwnkhe no Agartala gana. Borok se wrong number malai Ambasa train station o wara, wara wnglaijak philasa. Khobordar. 80 bosorni bura phano bwrwi rani sak kormo no khai Gramin Bank o batam hana thaka waisa bank bai kepele ma thango. Sai ma, abo kha bwkha. Kom ya. 80 bosorni bura phano bwkha kwlwi ma thango. Khep tlangjak tai bo. Tripura hasteni jeswk Ingraji kokthai maya phano sin borok tabuk Ingraji kokthai thaibrwi ka, thaibrwi mano. I love you. Ending house common. Abo tinta le mano, saita mano. Jesi kok khikrok bo sina ba I love you hwnjak khe jesi bura rok kha wara rak ma thang kai. Abo kha kok. Phaidi khe tabuk wrong number bai bwrwi khai Ambasa kulaini chwla khai Agartala gana. Wrong number malai mani. Agartala Khumulwng gana Jiraniani. I kobo wrong number malai kaisa ko bass guitar tamnai bo bini sabana. Mayole khuluma sokha gurok ya. O koromo gurok masi do. Ma bo koriya, pha bo koriya. Habole swkangni kerang koromo swisingya manja mase. Habole swkangni kerang koromo wrong number bai malai masi do. Ambasa kulai amchaini ma bo koriya, pha bo koriya, video calling twi nuklai mase. Nokhale kosomni watwi, tongmale kosomni toktwi. Ani darling bai tini malaiwi Boikhonto puri tongtwi. O Boikhonto puri tongtwi. Boikhonto puri tongtwi, Boikhonto puri tongtwi. Amingni khikrok thapla nangya daphana wana liya. Ani hamjak twi yang le mankha bo, ani le chajak twi yang le mankha bo, yang le tai wana liya. Kami le nai khwlai nali sora twisa, khaja nai khwlai risa. Yapri dengsa risawi naibo kerang le koromo thaisa. O kerang le koromo bokhogwi naiba rangchakni kotora thaisa. Rangchakni kotora bokhogwi naiba rangchakni toya yasa. O pwran le jadu bai chakiri khaiwi nukhung khaburu tayasa tagwi rwano mwnai no. Ani darling no. Wngkha ani rwchapmung paikha aswk khe hambai jotono. Khobordar chwla siklarok. Oro obo hai panda naina phaitani. Bwrwi naithok naithok no phano bwkha, bwkha taklai di ang tongo. Abo hai biyang biyang tanglai di.